Hvað er að gera? Við erum komin í ágöngu. Við erum að leita kirkju. Þegar við þurfum að biðja. En við bara finnum eitthvað kirkju. Erum við að fara að finna þetta? Hún er það rétt hjá kirkjan. Hjáttu að finna hana. Svertu mig ekki. Við sáum turn. Við þurfum að fara að kanna málið. Þetta er hann. Þetta er hann. En espresso sé espresso. Alveg að koma kirkjunni. Okay. Uno, aquí. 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 Okay. Cuatro espresso. Uno, dos, tres, cuatro espresso. Okay. Espresso, cuatro. Hvernig verður þessi Movember búinn eiginlega? Ég skrifaði bara handritið. Já, velkomin á tökustað. Takk eitt. Úff, ég með makk magareitrun. Úff, ég þarf að fara makk kúka. Magareitrun. Til útlanda, hjón! Bless Egil. Bless Lóa. Hvíldu í friði. Egil. Það var gaman að vera með þér hérna í Barcelona. Sumulegis. Hérna. Sjáumstu Brussel. Þú bara tala um þetta. Breathe through your goddamn mouth. Þú ert með. Lengi lögu. Þeir verða fyrir gott fólk með sál. Jæja, vinnir. Hvað er? Kom að því. Svona. Þetta var gaman að vera með. Eins og ávallt. Við sjáum það. Menni að vera vinur og góðu vikund annan. Ok. En ég tala við það. Jú. Best, frekar þá. Þýri geður lofa. Ha? Þýri geður lofa. Oh, come on! Go ahead. Takk. Hver leysið þín? Gefur þetta að vinnu vika. Okkarlega. Sjást að, yes. Sjást að nýttu. Internetinu. Come on, fuck Tetris. Come on. Við erum svona Róma, við erum þetta alltaf myndir. Ertu ekki barinn? Ertu ekki barinn? Hættir að segja það? Já, alltaf þetta vikið myndir það. We are here in Barcelona City and El Clásico finished tonight. How did the game go? 5-0. The game was absolutely Barcelona, 90% of possession of the ball, and okay. Madrid was there like no mannequins of the clothes shop.
Uh-huh. They were like this. And they did almost anything. They had two opportunities of goal, that's it. How was Cristiano Ronaldo? Was he close? He lost control. He was aggressive and all this stuff. Like a big baby. Did like this to Guardiola. Okay, it was like a big baby in the game. Yeah. Who scored? Do you remember? Yeah, first goal, Xavi, incredible goal. Yeah, we saw it. Second goal, Pedro. Okay. Third, Villa. Fourth, Villa. And fifth was Jeffrey. Okay. And your name is? Ken. Are you, are you from Barcelona? Yeah, I live here 7 years ago. You're born in here in Spain? No, I'm born in Denmark. You're Danish? Yeah. You're Danish? No, we're Icelandic. Iceland? Yeah. Hey, nice to know you. Acá hay gente para todo y de todos los